Una do, my country people. Joe Fem Entertainment don finally bring out to Sister Stella Omowa, Exposure of Marine Kingdom Volume 2 in VCD, VCD, VCD. My name na Stella Omowa. I come from Imo State. Second year Lagos University student. I promise say I go tell una the The people wey dey market am na Joe Fem Entertainment, division of Movie World Productions, wey dey for 121 Nnamdi Azikiwe Street, Idumota, Lagos. Onitsha address, Elvis Music, J Favour Music, Lapako Music, all of them dey for 96 Iweka Road, Onitsha. Or ị kpọtụrụ anyị n'ekwentị anyị 08068631199. Ka emesịa. Joe Fem Entertainment don bring out Afufuwa, The Passion of Ben Smith. Alongside with Joe Fem Entertainment. Mature track, mature track, man. Hey, Chineke me, I don suffer, no be today. Hey, ewo, Chineke mo, Chimo. Atagogwanu mafufu. Atagogwanu mafufu, oh. Atagogwanu mafufu. The people wey dey market am na see Joe Fem Entertainment wey dey for number 121 Nnamdi Azikiwe Street, Idumota, Lagos. Our ekwentị na 08068631199. Una do. The Young Believers, The Young Believers, Mascot and the Family Entertainment comes out with the best of the cuts. We are young believers. We believe in resurrection. We believe in life after death in Jesus Christ. The people wey dey market am na Mascot and the Family Entertainment wey dey for Alaba International Market, Lagos. Or ị kpọtụrụ ha n'ekwentị 08037408667. Enwere nchiọma Jizọs n'iru. Enwere nchiọma Jizọs n'azụ. Enwere nchiọma Jizọs n'iru. Ebe nwere nchiọma ụjọ adịghị. Enwere nchiọma Jizọs n'iru. Enwere nchiọma Jizọs n'azụ. Enwere nchiọma Jizọs n'iru. Ebe nwere nchiọma ụjọ We are victorious. Yes, we are victorious. Glory be to God who has given us victory. Victory. We are victorious. Oh, we are victorious. Glory be to God who has given us victory. Oh, yes, my brothers and sisters. I know say person wey una wan hear her voice na Stella Omowa. Ndị band go dey give us small small interlude so that she go dey walk up to the stage. Put your hands together for Jesus. Mma mmezi, mma mmezi, Jizọs mma mmezi, nwayọ ọzọ. Mma mmezi, mma mmezi, Jizọs mma mmezi, nwayọ ọzọ. Mma mmezi, Jehova Jaire, mma mmezi, nwayọ ọzọ. Nke mere eme bụ n'amaghị ama, mma mmezi, nwayọ ọzọ. I no go do, I no go do, Jesus, I no go do am again. I no go do, I no go do, Jesus, I no go do am again. I no go do, I no go do, Jesus, I no go do am again. The one wey I do be say I no know, I no go do am again. Children of God, my question be say, ọ dị mma na anyị ga-adọgbucha onwe anyị n'ụwa a, zesia mgbọ nke a anyị na-eze n'ụwa a? Emesịa, ụmụ enjoyment wey no come from God go be wetin God go take judge us. We go come be people wey go go hell. My own be say, God forbid bad thing. If I be you, I do them no more be the answer. I no go do megiri more. I no go thief again. I no go talk lie. I no go do ashawo. As una know before, my name na Stella Omowa. I come from Imo State. Second year Lagos University student. I promise say I go tell una the conference meeting wey we have with Master Lucifer himself. Lucifer called big world conference meeting for all the principalities and evil spirits wey dey for world. November 1988, dem promote us, qualify as new agents wey go go the World Meeting Conference. But before we qualify, dem give us task to suffer our body. This tasking ourselves be say we no go eat, no go drink water, we no go baff for 1 week. And na for the place where dem dey bury people dey put. We go dey there for that place 1 week. That one go make us possess the power of one spirit wey dem dey call Afkosin Ma spirit. Power wey go make us play with keeper of underworld. Then December 1998, we finally appear in the presence of Master Lucifer himself. Demons from ebe dị iche iche. Ụmụ Chineke, ọ bụrụ na unu fụ Master Lucifer, ọ bụ ihe mara mma. This man fine no be small. In cloth, in wings, in fact, everything about this man fine no be small. I come dey ask myself, this man na Lucifer or angel of God? Because the picture wey dem show for physical world, the man wowo. But wetin wey I dey see na another thing. Before this Master Lucifer come, many agents don dey talk how dem dey do work to stop children of God, make dem for no go heaven. The other one talk say him own achievement to make church full everywhere. That one go make people no get faith for their church. Dem go dey run from one church to the other, looking for miracle instead of worshiping dem so-called God. Everybody laugh. He still talk say he give all the fake fake pastors wey dey under him command power wey dem go make people believe anything wey dem talk. He talk say one thing wey dey make am dey happy be say things dey work the way e dey plan am. He talk say he don give those fake pastors fake Bibles, fake cross, even fake olive oil wey dem dey take do their wayo miracle. Even make dem dey call Jesus, Jesus. That one go make children of God think say na Jesus dem dey call. Remember, dem go say in Jesus name. Na wayo name wey the agent tell dem fake pastors. Make dem dey use am dey deceive children of God. You child of God, be careful the name you answer amen. Make you listen well well before you say amen. Everybody come clap for the agent, come dey hail am. Small time shout from the crowd, "Behold, Master Lucifer is in our midst." Everywhere come dey quiet. Small time, the man disappear come. Chei, wetin I see? Not wetin I dey expect, because this man fine no be small. He come get up, come talk say, as him opening address, "Una welcome, my faithful servants. The problem wey dey for ground be say, na how we go take carry out our threefold ministry, because time no dey again." Talk come from the crowd. This one talk im own, the other one go talk im own. Noise everywhere. Lucifer hala, "Shut up!" Everybody come keep quiet. Everywhere come cool. Lucifer come start again. "Make una see the wonderful and big promises wey Almighty God promise the people wey dey serve am. See the power wey he don ready to pour out on the people wey dey serve am. And the holy name wey dey stop our movement." Remember, Lucifer call holy name. Wetin be that holy name? Jesus. The name Jesus is a forbidden name in the presence of Lucifer, because na that name dey scatter all the plans of the evil ones. Lucifer talk say, because of this problem, how we go take work well? Na how we go take stop people soul and kill them. Na true say we don dey do all these things, but make we put more effort. Make children of God come to their knees, dey beg us to follow us work against their God. How we go make God regret why he create human being? Make una know say we no get time again. We know say we get hypocrite church. But what about the one wey dey serious and stubborn? Na how we go take put them into broad way? Na how we go take make them no see the narrow way wey dey take them to heaven? But even if dem find them, how we go take put more sufferness for that narrow way? The sufferness go make them run away from that narrow way wey dey take them to heaven. How we go take stop them reading their Bible? Because na that Bible dey open their eye. Na how we go take comot their mind from God's power? Make them see say na we power wey dey strong pass. Na how we go take put confusion in church? Make churches separate. This one go make people dey run from one church to another. E go make their faith no strong. We go come get them for our way. How we go come make them no put their God's call to work? How we go take make them marry person wey no be their wife? How we go take make them dey pride? But for hypocrite ones, the ones wey dey think say dem be born again, but dem no be born again, how we go take make dem comot their mind from God patapata? Lucifer ask, how we go take make dem abuse their almighty given liberty? How we go take make dem commit secret sin and dem no go feel am? How we go take make dem commit sin, cover am with Bible? That go make their sin local. But for the one wey don dey for our hand dey sin, how we go take make dem blind forever and lost? How we fit make dem hate the Almighty, but love gods of the world, image of man made? For example, the Muslim love our Allah gods. So na how we go take form secret cults wey go resemble church? We go confuse the children of God. Dem no go know. But they worship Ubudu Ukpabi as their god. We go put progress there. Anybody wey come worship there no go like to comot because ọ dịghị onye furu ebe a na-echi ọzọ gaba ebe a na-alụ agwụ. We go tell those pastors wey dey pastor that our church make dem no talk about righteousness but prosperity. Make una see the way these people don dey go about dey spread good news. If they succeed, aha, if dem succeed in the word evangelization, our own don finish. My kingdom go come end, and if my kingdom scatter, una know wetin go happen? Una go lose una work. Abi una wan lose una work? He hala and ask, una wan make dem take our kingdom from us? E be like say una no know the power wey dey for that word dem call evangelization. Abi una no know the power wey dey for that name revival? He come dey scream, dey talk, no, we must take revenge. We must make his death meaningless and deceive the people wey he love and die for. We must make him a failure, and that na wetin we come here for. Lucifer hala in his big voice say, we must stop the almighty movement for these last days. Make we for get chance to deceive more souls. That one go make us receive more time. Lucifer ask, make everybody bring im sense come out. Think, bring out idea. Think as we go take make humanity sin against God Almighty. One high-ranking evil spirit from the world continent come out. Every spirit wey dey there come hala, dey praise am. Lucifer shout again, silent! Everywhere come cool. This agent start, master, from my sense, e go good make we make everybody like music. Make we call few talented musicians, make dem reign from spirit world. E go make dem reign from physical world. As dem dey for stage, we go tell dem make dem dress naked. Dem go come put weave-on for eye. Dem go put fingernails, attachment. Woman dem go dey sexy. E go help to put sense of immorality into the mind of the young ones. And if we succeed in getting the younger ones, the sky is our limit. E go even make dem dey dance makossa, disco, break dance in the church when dem dey think say dem dey dance to the glory of their Almighty, but to our glory. E go help to bring down people mind from serving God. Dem go dey sing like say dem dey praise Almighty, but their music go dey bring souls to our kingdom. Everybody clap for am. The secretary come write am for book of deceive. Make you see wetin dey happen today. Make we start from the one wey dem call gospel music. You go dey hear Jesus say, Jesus that. But if you look the picture of the people wey go dey dance for that music, wetin you go see na worldly dance. Dem go dey naked, dey dance. Some go dress native paints like nzu all over dem body, dey dance to the glory of Master Lucifer instead of God Almighty. Oh, many new generation Pentecostal church dance makossa, disco, ajasco in the house of God. You can put pants, bra, even dey naked come church. It doesn't matter. God no dey look physical body, but soul. Dem preach negative just because Master Lucifer tell dem to do so. If you die, you wey call yourself fake man of God, you will go to hell. The evil spirit still talk say make we put witness of serving God for where people dey. When he finish, the cloud hala and say, "Woe to the world." Then Lucifer tell am, "You try well well, make you keep your position more effective, because your sense na automatic sense." Master Lucifer come reward am. Another heavy evil spirit leader come out. This one na the spirit wey dey in charge of African continent. In fact, na the master wey carry us from our different kingdom go that conference. He talk say make we put more poverty to people's life. Then we go add am greedy. E go come be the love of money, the root of all evil. He talk say if we put poverty for man life, man no go get time for where God dey. Dem go put all their mind for where money dey. Greed go make dem no amount of money wey dem get go do for dem. Dem go dey kill themselves just to get rich. Almighty go dey regret why he create man. Everybody come hail am. Master Lucifer tell am say that one na another classic sense. Put am for work as soon as you go back to Africa. Make you see wetin dey happen for we country today. Killing people using their beloved ones for making money ritual. As you dey hear my voice, I do them no more is the answer. Arab world and Islamic world, head spirit come talk him own say, "Master, my sense be say na to form religion. If we make religion separate, dem go dey fight day and night, kill themselves, make souls go dey come from our kingdom." Lucifer come tell am say, "Fantastic suggestion. Make you keep your position for the next 500 years." This time na Western world spirit leader. As he come, everywhere come dry, dey shake, the crowd come dey hail am. The sense wey come from his mouth na, "Master, my own sense na make we multiply body exposure. Make put am for magazine, poster, sex film. Make we tell all those pastors wey dey come for we agent for power, make dem dey tell the young ones, make dem dey put on pant or bra. If they like, make dem kukuma dey naked, because God no dey look wetin person wear, but spiritual soul. Make I tell you, child of God, nakedness is sin in the eyes of the Lord. Adam hide himself when he see say he dey naked. God call am and he said, 'I am not worthy to be in your presence, my Lord, because I am naked.' I still thank God because if you visit some church wey be ezigbo church, dem go write for their church, 'Indecent dressing is not allowed in this church.'" Lucifer establish im own bad church, call am New Model Pentecostal Church. You can do anything you like, just pay your tithe. Even though you kill person, no problem. If you thief, no problem. Just pay your tithe and you go dey prosper. To talk about heaven, for where? This na because their master Lucifer tell dem make dem no talk wetin go make people come closer to God Almighty. When this top spirit agent talk finish, the cloud come dey clap for am. Everywhere come dey shout, "Woe to the people in the world." Lucifer tell am say this one na another cocastic sense, because this your sense go make especially girls, married women dey waka about naked in the name of fashion. Make we put more wealth and more immorality in the life of our young ones. One living in vanity. The result in the eyes of Almighty go be pride of life, the cost of the flesh and of the eyes. Another topic wey Lucifer bring na as e be say we no fit make Christian no go their church. Na how we go take make dem cover their sin with Bible? This one go make us thief their time. Dem no go fit develop their relationship with their Savior. Lucifer talk say for this method of keeping people far from God, dem no need many but few talented people to help keep Christians far from Almighty. Wetin Lucifer dey call God na Almighty. He no dey call am God because he dey tell his followers say na him be God himself. Lucifer come head spirit leader, wey him work na to possess the spirit of fornication. She be water demon. This lady fine well well, no be small. Her fine face and body dey attract, wey be say nobody wey see her wey no go like to enter her. And that na why e be say anybody wey she put her spirit, na so so sex wey the person go dey think. E dey for man, e dey for woman. Lucifer call her, tell am to take care of we wey be girls. Make she tell us how and wetin we go do. Any man wey see us must like to sleep with us. She carry us go to her kingdom. But before we go, we first hear the last topic from head spirit, wey dey in charge of church. He talk say he go make sure say if church dey 100%, about 80 go be satanic cult. But Christian go think say na church. Only few people wey go know the secrets of that church go know say na church of Satan. Go dey call in Jesus name instead of Jesus. So you child of God, you must be careful about name Jesus. Na fake name wey fake pastor dey take deceive people. Power wey dem get na the one wey come from our kingdom. Power to do fake miracles, signs and wonders, just because dem need sharp sharp customers. But the other way, dem dey worship devil instead of God. The worst be say devil go back dem with fake miracles, and na dem dey progress quick quick than original man of God. When we appear for that head spirit fornication goddess kingdom, we qualify to go there because of our beauty. Anybody wey no fine no go come for that kingdom. Na fine fine girls wey dey for that kingdom. The kingdom na fine place, not small. As the spirit dey come out from water, wow! All her body na gold, from head to toe. Every of her body na gold. You no go know if she put cloth or not. If you look this demon lady, look the type of trouser wey our girls dey wear today, different no dey am. Because na from that kingdom dey create the name ashawo levels wey girls and boys dey wear today. We call am ash levels because we want to involve Christians too, as the part of making them dey far from God. Body exposing, private parts exposed, like dem go expose breast, call am open boot, expose yansh, ashawo level. As you expose reach, na so we go take know your level for marine world and add promotion. That na why today many girls dey jam into waka about naked, even in the church. Pastor go dey for pulpit dey preach. When he look the people wey he dey talk to, wetin he go see na naked girls and Christian mother. Wetin be that? Na to seduce that man of God. Even as he dey for pulpit, the man no go talk, because if he talk, dem go stop coming to church. Even some na the ones wey he don dey sleep with. Make you see that girl wey dey naked. She go wear cloth, half nyash, half waist. She go expose her breast. She go think say na eyanga. She no know say she be ashawo. Like when she waka, she dey waka ashawo, ashawo, akwụna, akwụna. Nwanza na-ere aka na ụkwụ chere na ọ mara mma. If you die, you go go hell. Make I tell you as you dey hear my voice. What of the case of one boy wey use his mother for sacrifice as he dey look for money? This boy name na Paul. Paul like him mama no be small, but him friends deceive am. Dem carry am come for we kingdom. We come give am one big box make he keep for where person no go see am. Paul do as we tell am. All this na to hit business money from ways of tortoise. We also give am money make he throway am for road. Anybody wey pick, ozugbo the person go turn to tortoise. He go put am for that Ecolag box and tortoise go disappear. We go see say good luck go dey follow am, because na that place him good luck dey. You see the way this boy take tie himself down. First, like many people today, if you go to their house, shop, office, you go see one Igbudu Ukpabi or the other dem call their gods of business. You see the way devil take many people down just because of good luck. But dem no know say they dey in bondage of Ekwensu. But na that time wey hardship come enter area, Paul forget the book of Exodus, when God talk say, "You shall not worship other gods before me." As you dey hear my voice, why you no Face God, make you tell am say you dey sorry and he go forgive you in Jesus name. Paul do as we tell am, forget God, dey worship bag. Every morning he go dey worship am. One month come pass, another month pass, nothing happen. But we dey do the magic for am. Come dey confuse am as the magic no work. Queen come consult keeper of underworld, who instruct that Paul go go village. Anybody wey first rush out come greet am, na that person wey Paul go do sex. Paul jump into motor come reach village. As he dey enter house, im mama come greet am. Because the likeness wey im get for im mama and all things wey e dey do na to make im mama taste good life, because dem come from poor family. When he come back, he say he no fit do am, but we force am. We threaten am sotey every night different things go dey happen for im dream. We send ghost make im go torture am. We force am sotey e carry all im bad friends go village, carry something cover im face, rape im mama, make money for come as e don start. But money no gree come. We wey dey force am know say money no go come, but na to destroy Paul life be our plan. When he come back, money no still come. We tell am say na because im cover im face na im make money no come. Because as im cover im face, he cover the money for spirit world. As im mama no see person wey rape am, the money no go see road enter the Ecolag bus. Today, Paul mama na mad woman. Money Paul no get. The devil use him to destroy the family. The shop wey Paul dey stay, another person take am because Paul no fit pay again. Many people dey suffer from one thing to the other. You wey dey hear my voice, the only way out na to give your life to Christ, because tomorrow dey far. Na only God go help us. I remember Pastor Dan. Dem give us assignment because of this pastor. If this pastor pray, ozugbo ozugbo, God go react. One woman wey one of our agents tie her belle, this woman don stay many years for her husband place but no pikin. The worst thing be say the woman wey dey cause the problem na the husband senior brother wife. All of them dey live for one compound. The woman na Marine Kingdom woman. Her work for that compound na to destroy every good wey she see. E go be shame for her if the person wey she first come marry get belle before her. So she carry the complaint come for our kingdom. We give am pear wey she give the woman. After the woman eat the pear, her belle cover. Even if she meet with her husband from month to month, nothing go happen. She no go even get belle. The same woman wey tie her womb still dey carry her dey go meet witch doctor. All the witch doctors wey dem don carry her to meet na still our agents. Dem go deceive am, dey tell am all type of lies, until when Jesus come remember this woman. Her problem come be wetin God solve under 30 minutes. How Jesus take visit am? As when the woman travel go village, go visit her sister. E come be say the family of her sister dey hold family prayer. Dem call Pastor Dan for that prayer. The reason of that prayer na to untie the family, make dem be one again, because everybody dey fear each other for the family. When prayer dey go on, at once na him the pastor shout, "E get one woman wey dey here for many years, no pikin. God say make I tell you say your problem is over. I loose you in Jesus name. Let there be healing in Jesus name." Everybody shout amen. Amarachi fall for ground. Na im everybody come know who pastor dey talk. Everybody come start pray for this woman. The bottle wey dem take tie her womb come break. Her womb come come back for her belle. Make I tell you, even if that your problem last for so many years, when God remember you, as he remember Amarachi, everything in your life go become new in Jesus name. Dem send us from Marine Kingdom say make we go quench the Holy Ghost fire wey dey shine for that pastor here. We be four agents from Marine Kingdom. We visit the church on Friday at Friday counseling and worship. When dem wan start their worship, dem come ask if anybody come as im first time to worship with them. We stand up, dem welcome us finish. We no do anything that day because we come for assignment to end the pastor, to bring am down from all the power. We start to dey go that church for one month. Dem come know us as sisters in Christ, but dem no know say we be agents wey come for assignment. For the one month wey we stay for the church, we don initiate five girls to join as our agents in the church. When we join prayer, if we wan sing worship, e go be like say Jesus wan come down from heaven. We dey monitor the pastor. One day we come see say na only him dey the church office dey go through Bible. We come send one of our member make she dress in sexy gown without pants and bra. She just dress naked to seduce the pastor. She knock, pastor answer say, "Yes, come in." She open the door and enter. Pastor ask her, "Wetin you wan make I do for you?" She say, "Pastor, I dream see say my papa dey come from Abuja. The bus come get accident. My papa come die instantly. Abeg, pastor, pray for me. I no wan make my papa die." As she dey talk, she wan go hold pastor. Pastor tell am say, "No touch me." She wan still go hold am with nakedness, but pastor come see with spiritual eye say she be demon. Na pastor shout with big voice, "I come against you, you fowl of the sea. By the power of Jesus Christ of Nazareth, I rebuke you." The fire wey come from the pastor mouth and hand come touch her. She come fall for ground. Five butterfly come fly comot from her body. She come faint. We wey dey monitor dem from Glass of Life put hand dey perform to help Mercy. We evoke power from Marine Kingdom to return Mercy, but wetin we see na queen wey appear. She say make we return back to the kingdom, make we leave am, make we no waste our time. Na im we leave Mercy because power wey pass our own don carry her away. From that day till today, I never see Mercy with my eyes. Queen say make we no mind pastor. She say make we no go near that church again. The Bible say dem go gather, but no be for the children of God. Anybody wey gather because of child of God go scatter in Jesus' name. We gather against Pastor Dan, but still he defeats us. Steal soul from our kingdom. One day I stand for road dey wait for motor. One Mercedes V-boot stop for my front, come park for where I stand, ask me where I dey go. I no talk. He ask me again. But as this man dey disturb my peace, my mind come tell me say make I teach am lesson. That's na when I open my mouth ask am say, "How your wife?" And this man said, "No, I'm not married." He begin tell me lies just because he see a girl who he no even know about. I enter the car, he drive. As we dey go, he begin ask me my name. I no talk after 10 minutes. The only thing wey I talk be say, "What about your wife?" He come talk, "I never marry." I laugh him because he no know who he carry for him motor. This man say make I follow am go out for the weekend. He come take my number, but me, I no bother to take him own because for me, things no go work out for where me and am dey. I reach where I wan buy provision. The man give me 5,000 naira, promise to call me. The 5,000 naira wey he give me, I bin no wan take am, but because as this man insist, I decide to take am. After 2 days, my phone come ring. I come see say na the man dey call me. Say he wan just remind me of wetin he tell me. And I ask am again, "What of your wife?" The man say he never marry because of one girl satisfaction. Just like many people today wey deceive their wife because of girls. Some abandon their wife because of that ashawo wey you call your girlfriend. As you dey hear my voice, make you know say that girl fit be agent of Marine Kingdom wey dem send come put katakata for your family, for your life, to give you different sickness. If you no repent, your family no go dey unite. This man take me out that weekend, do me exercise for my body. I send all kinds of sickness enter him body. I make am sleep. I collect all the money wey dey for him pocket. When he get up, he no see me again. All the money don go. When he reach house, after 3 days, he begin sick. He no know wetin dey make am dey sick. Megrimo wey he dey do with other girls don make am carry disease. On January 1999, I visit my aunty wey dey live for Delta State. After my mama die, na she wey I take as my mother. I take her family like my own family. I like them well well. I visit them after we finish our general meeting for Marine Ward. So when I visit the family, dem happy well well as dem see me. My aunty ask me say why dem no dey see me during the Xmas celebration for their house. I come blow one lie for dem. Dem come gist me as one Chief Odunze take host dem, how he take give best student scholarship from JS1 to SS3. Both the people wey he give clothes, even kill cow for the family members to eat. For my mind, I know wetin Odunze do. I no fit tell dem say na annual sacrifice wey chief take dem do, because dem no go understand. We eat finish that night. Before we sleep, we come pray. I dey surprise one morning reach. After we don pray for morning, Chizoba call me say, "Aunty Stella, God tell me say make I tell you, make you follow me go our church. We get 2 days all night. The Sunday go be anointing service." I laugh, tell am say no wahala. Wetin I talk for my mind be say I go do small practice. I call am small practice because the church na small church like that. On Friday, Chizoba call me again. He say, "Sister, you go follow me go our all night as you promise." I say no wahala. She come happy. She begin sing. She waka go her own. Me, I dey dey think as I go take go the church. The method wey I go use, because we get many method wey we dey use, but one thing wey dey stop me from acting be say the family na the family wey I love well well. Since my mama die, na dem wey I dey run go meet as my family. So because of that, I no carry any bad thing for mind when I dey go visit dem. I follow Chizoba that first day. I do as we dey do, stay for back, spray sleeping scent for white hanky, dey blow am as if say I dey catch heat. All the people wey dey near me come dey sleep. In fact, all the things wey dem do that night gaziri zigzag. When morning reach, pastor come tell all the members say make dem do fasting and prayer 6 to 12 because something go happen tonight. He advise dem say if dem witness wetin happen last night, that thing never happen before in that church. I laugh for my mind say una never see anything. I begin dey eye pastor. My mind dey tell me say make I go enter him. But I talk say make I wait until Monday because everything go finish on Sunday. When we reach house that morning, Chizoba ask me whether I enjoy the service. I say yes. I come dey tell am from wetin I see for the man of God body. The man fine no be small. The way he dey preach, dey talk, and the things wey come trip me pass na the open teeth wey the man get. Chizoba hala, "Aunty, no be that one I mean. The prayer scene, you enjoy am?" I said yes. She laugh, tell me make you no forget 6 to 12 fasting and prayer wey the pastor say make everybody do. I said no problem. The second day na hard rock to crack. E no easy, na fight to finish because I no know where these people go borrow power. When everybody dey hear wetin pastor dey talk, me, I dey for back chair dey wave my hanky steady as if to say I dey catch heat. But heat no dey worry me. Wetin I dey do be say make the scent wey I put for my white hanky dey pollute air. Anybody wey smell the odour go sleep. This one go make dem no hear wetin pastor dey talk. Na wetin I dey for back seat dey do. My plan work well well. People dey sleep, but na the only people wey no do the fasting and prayer na im my atipa catch. Those ones wey do wetin pastor talk, my sleeping perfume ekweghị enweta ha maka ha dị ike well well. Ụmụ Chineke, my advice mụ na-enye unu bụ, pastọ gị nye gị ekpere, ọ dị mma ka ị gbaa mbọ mee ekpere ahụ. O nwere ike isi that na ọ bụ pastọ kwuru otu a, but ị maghị site na Chineke fụrụ nke a ma kwuo site n'ọnụ pastọ. Ọ bụrụ na i lee anya na chọọchị, ị ga-afụ na ndị na-eprogress bụ ndị na-eme ihe ka pastọ ha si wee kwuo. But trust me now, as I dey do my own anwansi, my own come dey work ozugbo ozugbo. When pastor see say people don dey sleep again, this na because response no dey as e suppose dey. Na im he shout with loud voice, carry im Bible face the direction wey I dey. "I come against you, follower of the sea. By the name of Jesus Christ of Nazareth, I rebuke you in Jesus' name." He tell the members to stand up, make dem pray, because the devil is at work. Dem dey pray hard. When dem open mouth, anointing full everywhere. All the seven members wey I don initiate enter our kingdom fall because of the anointing. But me wey be boss stand gidigba, no shaking. Pastor command everybody to face front pray. Because I no know wetin I go talk as prayer, I come dey do as dem dey do. Small time, I see Queen, she appear very far away. She shout my name wey dem dey call me for Marine Kingdom. "Caslinda, comot!" She shout again. I say, "Comot from there when e never too late." Oh, e be like say something like ikuku breeze buru ya or vanish ye. Pastor shout, "Pray, pray, God said e remain one person, pray, child of God." Because the God of Isaac, Jacob, Abraham no be deceiving God. He must complete him work today. He be God wey dey answer by fire. When these people pray come face left, dem pray face right, dem pray face front. As dem dey do, I dey follow dem dey do. But when dem face back where I dey, another voice shout my name, "Stella!" I say, "Comot from there before it's too late." That na when I get myself. As I open my eye say make I go outside, e come be say from people wey dey by my side dey catch fire for their body, speaking in tongues. All the prayer wey dey comot from their mouth dey enter my body small small. I dey bear am, but no way make I comot. As I think, e just be like say dem use Monday hammer break my two legs. These people pray, dem scatter me, dem loose me, dem bind me, dem cover me with the power of Jesus. In fact, dem scatter everywhere with prayer. That na when anointing carry me hammer for ground. The first time that kind thing dey happen to me. As I fall, the pastor shout, "Make you pray harder, because something go happen now." Na so dem begin hammer prayer more and more. Dem begin speak in tongues. I dey for where I dey, dey kill myself because of the anointing. Person wey dey under anointing fit carry himself knack for ground. E no go pain am that time. Mana ọ bụrụ na anointing hapụ ya aka, o bido fụba ya nke bụ ụfụ. Ahụ ya ga-adị ya ka ukwu agadi nwanyị. All the body go dey pain am. So as I dey for ground dey kill myself with anointing, five butterfly comot from my body. That na the five heavy demon wey dey operate inside me. Then I shouted, "Leave me! Leave me, make I go back to my mistress." The pastor ask, "Who are you?" I say, "They initiate this body for school by my friend called Tina for University of Lagos. Biko zianụ, hapụnụ m aka ka m laghachi azụ." This na wetin dem talk say me I talk, because I no know when I dey talk all these words. Pastor ask me, "Who is your mistress?" "She dey for water wall. Please, please." Pastor command his prayer team again, say make dem pray again. As dem dey pray, speaking in tongues come take place again. Everybody come point im Bible for my body, dey hammer prayer. I dey hala because ọ dịka a ga-asị na ọkụ si n'aka those prayer warriors na-acha m n'ahụ. Ihe endịrị ekpere ahụ bụ "In Jesus' name." Onye ọbụla etie amen. Pastor say make I say "In Jesus' name", but a gwara anyị ka anyị hapụ ịkpọ aha ahụ maka na ọ bụ aha a jụrụ ajụ. Ekweghị m ikwu. Pastor say, "You know say blood of Jesus fit set you free." I no talk. Dem battle battle sotey dem leave me, but dem destroy me no be small. Then dem start to dey sing song. In the morning wey dem close, pastor call me, tell me to see him before I go. I for like am, but as e be say those powers wey dey inside me don comot, I no come dey interested again to see him private. So I go house without seeing him. Wetin I dey think that morning na to go back to Lagos, bring my radical friends, Onyinye, my second in command, wey be Amina, Jane and Sakobi, to come scatter that church and to bring shame for that pastor as he take bring shame to me. Because anywhere wey me and my group go, we must win them, no matter the power wey dey for that place. Na him I dey think, I come sleep. I come dream, come see myself dey waka for heavy forest. Obere oge m fụ onwe m ebe m na-abanye n'ofu obodo. N'obodo ahụ bụ sọ ọkụ na-enwu n'ebe ahụ. Then after that, I come see two skeleton wey dey fight. One come scatter the other one, come collect him heart. Then another thing wey I see, the village wey be say na only people wey don die dey live there. When dem wan touch me, e come be like something wey be like ball cover me. I come see one house wey be like say na only wicked people wey use people for sacrifice dey. Dem dey there dey suffer because dem no repent before dem die. In fact, I no fit tell myself wetin all these things mean. See, make I tell you, anything wey God say you go be, na him you go be. If you be sinner and God say you go serve am, you must serve am. And nobody fit stop am. Even Lucifer himself no go fit stop am. If you be sinner and you no wan repent, that day wey God say you go repent, you must repent. That Goliath wey stand for your way, God go use small boy like David take comot am for your way in Jesus' name. Jesus use small church like Episcopal Global Ministry take scatter the big demon of the sea wey dey work for my body. Hallelujah! The last thing wey I see na Golden City before Chizoba come wake me from sleep. She say pastor dey wait for me for parlour. When I come out, I greet pastor. He reply me, "God bless you, my sister." He ask me why I no come see am in the morning before I go house. I no talk. This na because all my body dey empty well well. All the power wey I possess don comot from my body. Pastor ask me again say, "You no know say God don destine you to serve am?" I no talk. Pastor come tell me the story of Saul, wey come later be powerful man of God. He even be one of Jesus Christ servants. He even read from Bible to preach to me. All the word pastor talk, I no talk anything. because I no know wetin I go talk. My mind na how I go take go back to Lagos, mobilize all my friends, come scatter the church and the man of God. As I dey think, after pastor talk wetin full him mouth finish, he get up say, as e be say I no gree, wetin you know be say e don tell me wetin God open to him. He get up say make we pray. For where? Me wey don take prayer scatter last night, he wan still do am again. I no gree get up. I sit down for where I dey, but I dey look dem as if say dem be mumu. The only thing wey I no fit forget when the pastor dey pray be say, God, I don message the message wey you send me come tell her. I hand her over to you, make you do the rest. In Jesus' name we pray. Amen. Dem comot. That na when I talk for my mind say, delay is dangerous. Because from that time when dem cast and bind for my body, I no come contact anybody again. E come be like say dem disconnect me comot from our kingdom. I come pack my things, tell my niece Chizoba say I dey go back to Lagos. Chizoba come provoke because she tell me say make I stay, make I witness the anointing service. She say the anointing service dey sweet well well. She say I go like am, but na that one wey I no wan take my ear take hear at all. She report me to my aunty and her husband. Dem say make I wait, make God finish him work for my life, and I no want wetin happen last night to happen again. And that na why I run dey go back to Lagos. Dem talk sotey I no gree. Dem come leave me. I tell dem say I get lecture on Sunday morning, so I suppose to go to Lagos today, make I put things in order. See me wey be say school authority no know if I dey school because of my rough life, from party to party, from one politician daddy to another, because na dem spend money pass. Just like some girls wey dey for university today, if you ask dem, dem go say I dey for UNN, I dey Uniben, Oko Polytechnic, but school authority no know say dem dey. Wetin dem dey do na to deceive the young ones into cult, to sleep with dem as lesbians, to carry dem go give politicians so that dem go give dem money after everything. Because the big politicians dem like young girls to do megrimo with dem. Then dem go call young girls fresh fish. If you dey hear my voice and you be person wey dey carry young girls dey give big politician, repent, because God go visit you. And you wey wan enter school, make you know say life wey that old cargo wan show you no be life wey go better for you, because e go be too late for your life. So I promise dem say I go come back next weekend. But my coming back na to come back with my squad to scatter Episcopal Global Mission and to put that pastor for shame, the way he put me for shame that night. As I comot for house, I come enter bus. E remain two passengers make the bus go take full, make we comot. That na wetin the person wey dey sell ticket talk. I come sleep. Another dream come up this time. I come see my sister Chizoba. She say, "Aunty Stella, please come back. Jesus dey call you." Small thing na Onyinye appear. She call me my name for Marine Kingdom. "Kaslinda, where you dey? Queen dey find you." She say make I call you. When I see Onyinye, I come happy. I say make I run go meet am. She come turn to one big dragon dey come out from stone. I run back, grab my niece, Sister Chizoba. She turn to Reverend Sister. This time, na fight between dragon and Reverend Sister. As I wan shout, she say make I no fear. God send am come rescue me out of bondage of sin. As the dragon pour fire from him mouth, the Reverend Sister raise her hand to defeat dragon fire, make e no touch me. Dem battle, battle sotey dragon come vanish. She come say make I say I go work for God. But if you no gree, you go die. Come, make I show you all wetin you suppose to know about life. As I wan follow her, I no fit waka. As she turn, she see say I no fit waka. She say, "Oh, I forgot. No one go fit enter God's presence with iniquity. For that, I command all that is in this body to disappear in Jesus' name." I no know when I come say amen. All the place where power dey for my body come free. All my body come dey empty. I begin waka normal. I come follow her. Small time, she come tell me say, "My daughter, this na where my assignment end. Follow this path. I don loose you from bondage of sin and death. You don free. Make you remember God dey with you. So you no need to fear. Make you follow this path, you go see your destiny. Make you no go back to your sins. If not, you go die." She come vanish, and I come see myself for hospital bed. And the same reverend sister wey I see for my dream sit by my side for the bed. As I open my eye, she say, "Welcome, my sister." I ask her say, "Na who you be?" She tell me say who I be no mean anything now. As I wan get up by force, she say, "No, no. Okay, my name na Sister Favour. Our convent dey the other side of the road. Relax, make you hear wetin I wan tell you." She say, "I know you. You be Stella from Amanduma, Imo State. You be second year student for University of Lagos. You study law." I come say, "Who you be? How you take know me like this?" "How I take know you no matter now." She call me Stella. I answered yes. She say, "You know say God like you well well. That na why he want make you serve am. You no go fit hide from am because he dey everywhere you go. He even dey here now. So the only thing wey you go do na to surrender your life give am. Tell am say you dey sorry for wetin you do. Remember, na choice, no be by force. Because wetin person dey do by himself better pass the one dem force am." She tell me the story of Jonah and Nineveh. Why Jonah take stay for fish belle? Because e dey run away from God. So my dear, you get gift to serve God, and you no go fit run leave am. The Lord must finish wetin he don start for your life. She talk sotey time come reach 6 o'clock that morning. When she come say, "My dear, I wan go now," she come hold my hand say make we pray. We come pray in Jesus' name. I come put my mouth say amen, because the word come dey enter my mind small small. Because that sister na the person wey I see for my dream. When I wake up, I come see the person sit down near me. Wetin go make me no believe wetin she talk? The last thing wey she talk, she say make I no forget the story of Jonah. Nobody go fit run away from God. I go see you next time. She comot. I dey for that hospital bed dey think about myself. When nurse come inside, I ask nurse how I take come here. She say, "Oh, you don come back." So I ask her where I go before. She tell me say one sister carry me come the hospital yesterday by 3 o'clock. Stop you, say you need bed rest. I calculate the time wey I take enter the bus. The time na after 2. This mean say the bus wey I pay for just eat my 800 naira, because that na wetin I pay as my ticket. E come be say na that bus wey I dey sleep, na there reverend sister carry me from come the hospital. I ask the nurse about the reverend sister. She say she don pay my bill. She say I fit go anytime wey I wan go. I get up from bed, wash my face. The next na for park I pay for 800 naira. Small time, one man come start preaching for all the passengers, including me. Small time, he come pray for us. He cast and bind finish, say, "In Jesus' name." Everybody say amen. The pastor ask if anybody get wetin he go take support work of God. Some give am money, some no give am. I follow the people wey give am money because I don dey like to hear the word of God small small. We enter road that morning. As we dey go, I no know whether the driver dey sleep. When he come enter one pothole, one of the front tyre hala kposa. Small thing remain make we get accident, but God save us that morning. Everybody dey shout "Jesus." Some dey shout "Holy Ghost fire." Even me, I follow dey shout "Jesus." Me wey no dey hear that name before. When the driver change the spare tyre finish, we come enter road again. That na when one of the passenger raise voice shout, "Praise the Lord." Everybody shout, "Hallelujah." She come say make everybody put mouth sing praises for our Lord, because if to say wetin wan just now happen, everybody for dey hospital, some for don die. But by the grace of God, our driver cross the temptation. Hallelujah. Amen. We come dey sing praises. The song dey go on sotey we enter Lagos. Nothing happen again. The Bible talk say dem go gather, but no be for the children of God. Anybody wey gather for the children of God, God go condemn dem. Isaiah 54 verse 17. Wetin make our bus lose control na for Marine Kingdom. Me wey dey inside the bus dey see wetin others no dey see, but I no fit talk because I dey fear too. But when we come dey sing praises, everything come stop. The driver say e get one small boy wey dey cross the road, na im make am lose control. Person wey dey front say im no see any person. I know say dem no go let me go like that, but I thank God say that sister come raise praises. As we enter Lagos, we reach for Oshodi bus stop. I enter bike. The okada wey I enter come hit one motor wey park for the roadside. I say, "Wetin dey happen? Abi you no dey see road?" E come talk say person slap am for eye. But I know say na because of me make all these things dey happen to who I come in contact with. I reach my house, everybody dey cry. Wetin happen? Dem talk say armed robber come for night, come rob everybody wey dey for our yard. When I run enter my room, e just be like say na only my room dem thief. All my money, all marine things, my glass of life, my jewels, my clothes. In fact, dem empty my house no be small. Na so e happen to other people wey dey live that yard. Everybody dey cry. Dem dey say this thing never happen before. I know say na wetin I do other people dey happen to me. But I no talk make my neighbors no hear, make dem no go call police for me. So I follow dem dey cry. After that Sunday, on Monday I come go school. The first person wey I meet na one of my classmates wey dem dey call Anna. She be my partial friend because she no gree follow us go Marine Kingdom. She be mugu because people wey no follow our group na mugu we dey call dem. So as she see me, she say, "Stella, come, you know wetin dey happen?" I ask her wetin. She say, "Your name come out for school blackboard." I shout, "For school wetin?" She say, "I no know." She say, "You never know." Before I say no, I just dey enter Lagos yesterday. I dey Delta since. She say, "Go see for yourself." Na true o, na my name, Stella Omowa, dey for blackboard. If your name appear for school blackboard, your own don finish be that. Na to sack you be that. You no be student for that school again. School authority no know if person like you dey exist for the school. Just like many people wey dey go school, but their name no dey registered. Dem dey deceive themselves, dey spend their parents' money, dey groove school life. See, make I tell you, you dey do yourself because time to come, na you go suffer am, no be your mama, no be your papa. "Stella, na true say you dey for black bra?" I ask her say, "Who tell you?" She say na wetin dey reign for school since day before yesterday, wey be Saturday, e come reach this morning. Your name come appear for blackboard. Na we group name for Marine Kingdom wey dey for the school. She say dem kill one of the students. Dey say na you and your group kill the person. Security dey find you. If I be you, I go just disappear before dem catch me. You know wetin go happen to you if dem catch you. I dey come from one trouble to another. For my house, thief kpokpo everything wey I get. Dem sack me comot from school. School security dey look for me. Na all these things wey I dey think before Onyinye come meet me. As I dey cool, she ask me wetin happen. Onyinye na my member for Marine Kingdom. She dey powerful for black bra. She no dey fear anybody, and she dey carry gun dey waka. Na she kill that student wey dem talk say na me kill. I ask am, "You never know say my name appear on the school blackboard?" She say, "That one na small. You know wetin you go do?" I ask am say wetin I go do. She say make I present am for our queen tonight. You go see say everything go just quench ozigbo ozigbo. I no talk. She laugh, begin call me my Marine Kingdom name, Castalinda. Table that give queen tonight, and your problem go solve. That na when I know say all my problems dey come from dem, because dem no dey happy as I dey leave their group. Dem come dey put me for one problem to another to know if I fit come back. Na wetin we dey do anybody wey wan comot for our group. We go put one problem or the other until you kill am. I come dey think whether make I go back. One man come tell me say if I no repent, I go die. Where I dey think, sleep pick me again. Wetin I see na where we dey dey gist. One of my friend come meet me say somebody dey look for me. When I reach there, na that reverend sister wey carry me go hospital. She come with Mercedes V boot. I greet am, she answer say make I enter her car. I enter, ask her say, "But sister, na who you be? I don see you twice for my dream." She come say, "I be your guardian angel. I bin dey dey with you since your mama born you. Come reach the time wey you turn your face go bad side of wisdom. That na when I leave you because we dey forbid sin." She ask me say, "Stella," I answer, "you go like motor, upstairs and money, wey be root of all evil. You go get everything, but na you be the person wey God go throw for that big fire." I come say no. She say then repentance na must for my life. I come see another place where we dey, everywhere dey white, no black for that place. We sit down for chair. She come bring out Bible. The place wey she read na Luke 13 verse 13. She read say, "I tell you, unless you repent, you shall likewise perish." She open another chapter, Hebrew 9 verse 2, and she read, "And it is appointed to men once to die, after that, judgment shall come upon them." She come open another place, Matthew 7 verse 13 to 14. "Ye that enter through that gate that is wide is that way that leads to destruction, and many will go in there. Because strait is the gate, and narrow is the way which leads to eternal life, and few shall follow it." She come read 2 Peter 1 verse 14, "To an inheritance incorruptible and undefiled at, and that flesh not away reassured in heaven for you." 1 John 29 verse 19, Jesus said unto them, "Destroy his temple, and in 3 days I will raise it up." She tell me say the 2 Peter na for the trouble wey dey hammer me. She tell me say make I no fear, say nothing dey happen. She dey with me every time. She come read Matthew 7 verse 7. "Ask, and it shall be given unto you. Seek, and you shall find. Knock, and the door shall be opened." She tell me say the place for the Bible say, anytime when I dey for trouble, make I complain give God instead of human being or any demon wey go give me negative idea. But God go solve the problem for us. She come read Mark 2 verse 5. When Jesus saw their faith, he said unto the sick, "Depart, son, their sins be forgiven." She come tell me say, this place of the Bible dey talk say, if I get faith, Jesus go forgive me my sins. She read Ephesians 1 verse 13, "In whom he also trusted, after he heard the words of truth, the gospel of your salvation, in whom he also believed, you shall sealed with the Holy Spirit of promise." She come say this place dey talk say, if I go give my life to Christ Jesus now, she go pray for me, all those troubles wey dey hammer me go stop. I say, "Pray for me, please." I dey cry. She come get up. She come hold my hands and begin pray. But she first ask me say, "You believe Jesus die for you on cross?" I said yes. She say, "You believe say if we pray, all your problems go solve?" I said yes. She come say make I repeat anything wey she talk. She come say, "Jesus, I know say I be sinner, but now I don repent. Abeg, forgive me all my sins. After today, I no go sin again. Fill me with the Holy Spirit of promise. Give me courage to stand above my problem. Lift me up above my enemies. In Jesus' name we pray. Amen." She laugh, tell me say, "You don free. Congratulations. Go tell the world wetin you experience for your life." She vanish. I see myself for where people dey, dey sing praises. I dey surprised. I remember say na school garden I dey, dey think wetin I go do for my problem before sleep carry me go. I no talk, I dey for corner dey look these people sing praises for about 30 minutes. After that, dem come enter prayer. The brother wey dey conduct dem say, "In Jesus' name." Everybody said amen with shouting. Me, I follow shout amen with big voice. That na when the person wey dey by my side shout, "Hallelujah! She's back." Brother, everybody come dey talk amen. Everybody dey happy. Wetin make me no fear be say all the faces wey I dey see na faces I dey see for school every day. Even the brother na student wey I know. He be student Christian president for the school. Na all the born again people wey dey the school dey worship that night. The next person wey I see na Promise, my next door member for class. She be real born again Christian, because that time when Tina take me go Marine Kingdom group, dem tell me say make I call anybody wey I know for pain of life. That na my first initiation. I call Promise, she appear. I shook the knife wey dem give me. You know wetin happen? Promise vanish, heavy fire burst out from the pan of life. Everybody pick race, even our queen pick race too. Queen warn me make I no call this type of people again, because dem carry heavy fire in their face from Jesus himself. When she come hold me, say, "Stella, I see you for where you dey sleep for school. I call you, you no answer. And my mind tell me say you need help." I no know wetin enter my mind. I wan leave, but I no fit. That na why I call my Christian brother say make dem join me, make we carry you come here. She ask me say, "Wetin you no dey talk?" The only thing wey I talk be say, "Thank you for helping me." She say, "No problem." I stay with dem, dey follow dem, dey do their Bible classes. All the quotation wey that brother use, na all the quotation wey that reverend sister read for me in my dream. When dem choose the brother say anybody wey wan give life to Christ, make him come forward. People dey come out, I follow the group come out. The brother say make we talk again anything wey he talk. As the sister talk when he dey pray for me in my dream, na so the brother go talk. After the prayer, he tell us say as we don give our life to God, so make we dey come fellowship steady, so that our faith go stand gidigba n'ebe Jizọs anyị nọ. Oge ha gbasalụ, Promise sị ka m soro ya laa na domot ya. I said no problem. When we reach Promise domot, after everything, when we wan sleep, she say make we pray. Trust Promise, she know how to cast and bind. She cast, she loose, she scatter, she bind, she cover everywhere with the blood of Jesus. We dey pray, hit all over our body. Wetin I dey hear make I put my mouth na "In Jesus' name." I hala amen. We sleep. When 5 knack in the morning, I wake Promise, tell am everything wey dey happen to me. She say she know because the news don dey reign for school. I tell am wetin Onyinye tell me to table am to Queen, and everything go dey over. Promise tell me say as I don agree to repent, if I go back to dem, dem go kill me. She say as I don dey run from dem, make I kukuma dey run am, because those no be good people dem be. She advise me to remain with God, say nothing pass God to do. I thank Promise for the help. She tell me say no problem. We come depart. As I reach my house, who I see na Onyinye. She dey my house dey wait for me to come. When she see me, she call me by my Marine Kingdom name, Caslinda. She laugh me. The first question she ask me, "Linda, why you choose to suffer yourself?" Who tell you say I dey suffer myself? The problems wey you dey go through, na we dey cause am, shey you know? When you dey come from Delta State, na we make that motor enter that pothole. Na accident we wan cause, but no fit. We enter your house, pack all wetin you get. Even your neighbor's property, na we pack dem. Even the person wey dem say dem kill for school, na we kill the person, come frame am put for your head, make dem for sack you comot from school. We dey do all these things make you come back. Queen say make you come back, come take your position. I tell am say, go tell your queen say Stella na for Jesus now. She hala, "Stop!" I come remember say the name na hammer for where demons dey. I tell your ways, he don clean mine. She say, remember, anybody wey wan comot from the group go comot from the school, because as long as you dey for the school, we dey hammer you. That na the law wey you follow put. I come tell am say una no fit do anything. No weapon formed against me shall prosper. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I rebuke you. That na wetin come pursue am. She say, okay, we go see. I say we go see nothing. You wey be child of God, you still dey fear that witch woman or that witch man or that your neighbor wey be marine girl. Tell dem say dem no fit do anything. The devil go threaten you say if you repent, you go die. That na lie. If you repent, you go see the glory of God. Hallelujah. After Onyinye vanish comot, I pack my few things, carry my small bag, because I no wan make my neighbors know say I wan comot enter Delta State. This na because as the leader of Black Bra, If dem catch me, na murder case be that. Na many years imprisonment. So when I reach Delta State, dem come happy well well. My aunty ask me, "So soon, anything happen?" I say no. My aunty come talk say I dey ask because pastor come tell dem say he dream see me where I dey cry for dream. But wetin make dem no worry be say as I go come for next week, if dem no see me before weekend, dem go find me come. But dem thank God say as I come back, the way I promise, I stay with that family the first day, the second day, the third day where I dey for my room, because dem give me visitors room where I dey sleep. For that room, by 12 o'clock midnight, hand knack me. As I get up, I come see Onyinye and other three of our members, Amina and Oshe. Dem laugh me. Onyinye tell me say, "Hello, runaway member. You go fit run, but you no go fit hide. You know the rule of demonic member. You know say we fit kill you ozugbo, but we dey give you respect because of say your position still dey vacant. We give you 12 days to come take your position, unless you go die. Remember say na 12 days, but make you wise. In the name of Jesus, I come against you." Dem laugh me. Say why you choose to suffer where you dey sleep person house, but you get your own flat, everything dey there, but you abandon dem dey suffer for wetin she call am. Amina say na born again Christian. Dem laugh again. Onyinye say, "Remember, na 12 days unless you go die." Dem come vanish. Me, I come sleep back. In the morning, my aunty call me say, "Na who you dey follow talk?" I tell am say nobody. She say, "But I hear when you say I come against you in Jesus name." I come tell am say na for dream. Dem laugh say which kind dream be that? Fear come enter me. I come tell Chizoba. Chizoba say make we tell pastor. Pastor give me 3 days fasting and prayer. Since that day, I no see Onyinye and him group. The Bible say dem go gather, but not for children of God. Anybody wey gather for children of God go condemn. Hallelujah!